Helo, Rhian ydw i a dwi'n gweithio i Comisiynydd Plant Cymru a dwi yma i siarad gyda chi am Erthygl 15 sef rhyddid i gymdeithasu. A beth mae hynny'n ei olygu yw bod gennych chi'r hawl i ymuno gyda grwpiau a chlybiau wahanol ac i gwrdd â ffrindiau cyn belled eich bod chi'n parchu hawliau eraill o hyd. Felly dyma cwpl o gwestiynau i chi mis yma. Pa chlybiau a grwpiau sy'n bodoli yn eich ysgol neu cymuned yn barod? Oes unrhyw rai o'r goll a sut ydych chi'n gallu mynd ati i sefydlu un newydd? A sut mae rhaid i grwpiau addasu o dan yr amodau presennol? Rydyn ni gyd yn gweld eisiau pobl ar hyn o bryd fel ffrindiau ac wedi gorfod newid y ffordd arferol o wneud pethau, felly bydd yn grêt i glywed gennych chi. Pob lwc a gwelwn ni chi tro nesaf.